إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، raporte par le sahabi Thawban radiyallahu anhu, li dir, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, li fer nou kone ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki Leprofet d'Allah finn dir, لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith ki pe raporte par Thawban radiyallahu anhu, dedan li dir ki mo konn bann dimoun dan mo umma ki lezour di Qiyama zot pou vini. Savedir, ena bann group dimoun dan sa ummat la ki lezour di Qiyama zot pou vini, zot pou prezant devan Rabbul Alamin. بحسنات أمثال جبال تهامة بيض. E kan zot pou vini, pou ena avek zot bann bon aksion kouma bann montagn de Tihama kouler blan. Dan lalang arab, jabalun, se montagn, li singilie. Enn montagn, nou dir jabal. De montagn, nou dir jabalan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa dir nou ki lezour di Qiyama, sa bann personn la pou vinn avek bon aksion grander enn montagn de Tihama. Non. Li pa'nn dir nou ki sa bann la, lezour di Qiyama, kan zot pou vinn devan Allah, zot pou prezante, zot pou ena de montagn de Tihama kouler blan de bonn aksion. Non. Me li finn amenn li jibal o pliriel. Savedir, lezour di Qiyama, kan sa bann personn la, ki swa enn misie ou enn madam, li pou prezant devan Allah, pou ena avek li bann bonn aksion kouma bann montagn de Tihama. Pa enn montagn, me bann montagn de Tihama. Lakestion ki se poz, pouki sa bann dimoun la pe vinn avek sa kantite bonn aksion la? Kifer? Akoz ki dan zot vivan zot pa finn fer bonn aksion, se pou sa zot pe vinn avek sa la? Pou enn intelizan, li kone non. Savedir sete bann personn ki dan zot vivan, zot finn fer maximum zefor pou zot fer boukou bonn aksion. Se pou sa rezon la ki, lezour di Qiyama, zot pa pe vinn avek enn, ni de, me zot pe vinn avek plizier bann montagn de Tihama. Akoz sa ki zot pe vinn avek bonn aksion. Dan vivan, zot inn kone bizin fer bonn aksion. Zot inn fer, zot pa'nn fer? Zot inn fer. Zot inn fer tigit oubien zot inn fer boukou? Zot inn fer boukou. Se pou sa ki'nn servi montagn o pliriel, an kantite zot pe vini. Eski sa ti dan zot kont, pa ti dan zot kont? Li dan zot kont. Akoz sa zot pe vinn avek sa. Selwi ki pa'nn fer pa pou ena dan so kont. Selwi ki'nn fer ki pou ena. Zot pe mal fer la kan zot pe vinn avek sa lezour di Qiyama, ouswa zot pe bien fer? Zot pe extra bien fer. Zot pe amenn bonn aksion, zot pe vini. Savedir dan zot dounia, letan ki Allah finn donn zot, zot inn kone sa letan la pa'nn gagn pou manze, bwar, dormi, promne. Non. Bizin manze, dormi, wi. Me nou pa'nn vinn pou sa lor later. Zot inn kone, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre djinn e insan exsepte pou fer ibadat Allah. Se pou sa rezon prinsipal ki fer Allah finn kre nou, finn avoy lor later, pou nou fer so ibadat. Bann la inn konn sa. Zot inn sezi, zot inn profit sak letan, sak minit, sak segonn dan zot lavi, zot inn fer zikrullah, zot inn fer bonn aksion, zot inn fer swala, zot inn lir Koran, zot inn al fer hajj, zot inn donn zakat. Se pou sa rezon la, Rabbul Alamin, avek so sazes san limit, inn donn zot tou sa bonn aksion la, e fer zot vinn avek sa le zour di Qiyama. Sa Rab ki so sazes san limit, so pitie san limit lor nou bann ki ena iman. Se pou sa dan Jannah ena pli boukou laport ki dan lanfer. Eski nou kone ki li fer avek sa sazes san limit la, pitie san limit la? Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone nou Rab ki ranpli de zenerozite, ranpli de bonte. Li dir, "فيجعلها الله هباء منثورا." Allah fer tou bonn aksion la vinn lapousier fane. Subhanallah. Enn ti defet sa. Sa Rab ki so sazes san limit, sa bann montagn de bonn aksion kouma montagn Tihama, enn montagn ki dan Moris pa ekivalan a li. Li boukou pli gran. Nou pa la pou fer zeografi, samem nou pe dekrir montagn. Tou sa la, li amene, li vini. Kouma li vinn devan Allah, ser frer e ser ser an Islam, tou sa la fane, li eparpiye. Pran prekosion. Kestion ki'nn rant dan zot latet, samem kestion ki'nn rant dan bann sahaba so latet. Fer koumadir, mo ena enn pogne biye avek mwa, biye 1000. Mo pe al fer enn versman labank, se pa par ATM, enn cash deposit. Mo pe ale, mo ena enn 10 000, 15 000, 20 000 roupi, sa nek tom enn kou devan mwa. Mo ramas li, mo remet li ek fasilite. Me fer koumadir, mo pa'nn atas li, pa'nn met sa ti papie la ladan, li tonbe, sa pe fane koumsa lor semin la. Nou kone ki dir may krap, mo koumans may krap. Ki arive la? Mo ramas li fasil oubien avek difikilte? Mo ramas 1000 isi, 1000 laba, 1000 laba, mo kapav mem perdi lavi tou. Parski kas inn vini omilie sime, mo pa'nn gete si pena loto, mo nek sote, masinn la ramas mwa ale. Mo gagn difikilte kan li'nn fane. Sa bann bonn aksion la fane koumsa. Li koumadir, mo'nn fini rey dernie aryer, mo'nn fini rey goli, mo ek poto enn pou enn, mo taboul la lao. Trap mo latet koumsa. Mo bann fans, mo bann siporter ki'nn vinn pip pou mwa, pa tigit koze mo tande avek sa bann la la. Mo kapav gagn kout soulie, kout boutey delo tou. Mo bann fans. Adverser so bann fans kontan mwa met mwa lao. Mo bann fans kapav manz mwa kout soulie, kout boutey, kapav plis ou gagn bate tou. Me selman match retour, frer, nou kapav koriz li. Nou kapav koriz li, mo kapav fer hat-trick, mo kapav gagn boul kado tou. Me isi la, Yawmul Qiyama, kouma sa inn fini fana. Kapav retourn dan dounia pou al fer aksion la? Ki pe atann nou apre sa la? Kouma tou inn fini fana, zot destriksion la. De la, Thawban radiyallahu anhu, li dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, sifhum lana, jallihum lana, ya Rasulallah, dekrir bann la a nou, fer bann la vinn kler." Savedir, ya Rasulallah, fer nou kone ki sa bann dimoun la. Fer nou kone, dekrir nou bann la. E li dir, "Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam." Atansion ki nou vinn parmi bann la e ki nou pa kone. Atansion sa pese ki zot pe fer la, dezan ena sa dan nou, me selman nou pa pe kone. Fer nou kone pou nou pran prekosion. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer bann la kone ki pese sa bann la ti pe fer dan vivan. Bann ki'nn fer bonn aksion la, anmemtan ki pese zot inn fer, Allah pa'nn pardonn zot. Leprofet d'Allah fer bann sahaba konn sa. Me selman, avan ki li donn bann la repons la direk, li amenn enn bann deskripsion an premie pozision, answit li fer konn pese la ki pese. Li dir, "Ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum." Leprofet d'Allah dir, se zot bann frer, de zot lapo. Savedir se bann mizilman sa, se bann ki ena iman sa. Sa pa pe aplik pou bann kafir la, pou bann mizilman mem, bann ki ena iman. Wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun. Ki zot ti pe fer dan vivan, sa bann ki tou aksion inn fana la la? Zot ti pe fer namaz pandan lanwit parey kouma nou fer. Allahu Akbar. Bann ki ti pe fer namaz pandan lanwit. Somey pa ti avan, me namaz ti avan pou zot. Presizion la dan hadis la. Me kot problem? Bann ki fer namaz pandan lanwit, sa bann la ki pe ariv sa la, wi, bann la mem sa. Fer per. Fer per. Atansion, kan nou pe fer namaz, nou krwar nou safe, hein? Pankor fini la. Ena osi bien bann fakter ki bizin pran an konsiderasion pou mo safe. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillah." Li dir koumsa, me se bann dimoun ki kan zot sel avek seki Allah finn dekret, finn konsider, finn fer haram, ki zot fer? Zot viol sa bann lalwa la, zot fer li vinn halal. Petet parmi nou, ena pa finn konpran. Nou kapav trouv enn ser, inn vinn masjid, li dan premie saf. Li pe fer so tahiyatul masjid, li pe fer so sunnat, li pe lir so Quran, li pe fer zikrullah, so bann tasbih. Li kapav trouv bann zanfan fer dezord, li koriz zot. Alhamdulillah, tre bien. Li bon. Me selman, samem ser kan li al dan bann landrwa ki personn pa konn li, sa hijab la sot lor so latet, sa batman ki li mete la, ou gagn pa krwar. Bann aktris eropeenn fel devan li. Isi dan masjid, get ki li pe fer. Me enn plas kot personn pa konn li, ki li fer? Li vinn enn lot dimoun. Li kapav enn frer ki, alhamdulillah, nou konn li, namazi, vinn fer swalat, kan ena va dire pou depans kas dan semin Allah. Li kapav pe ranz madrasa, masjid, oubien lot kontribision, tap so laport, li done. Ena defwa, avan tap laport, li zis trouv lafis inn sorti pe fer enn donasion, sipa pou partaz dimoun, li premie pou vinn donn kas. Kone li enn bon dimoun. Me selman kan li tousel, li al Lasinn, enn bann plas kot li pa konn li, sa bann baz ki li ale la, li al satisfer li la, ou gagn pa krwar, frer. Gagn pa krwar. Me isi, kouma nou konn li? Bon dimoun. Seki li pe al fer laba, kan li tousel la, isi devan dimoun, li pou fer sa? Li pou dir sa gagn drwa, li pou lager kont sa? Li kapav enn dimoun, enn bay devan masjid, li trouv enn bann zenes pe get enn bann fim malprop, oubien pe res enn de dam, li vini, li vinn labriz, to pe fime, li trouv bann la dan kwin pe fime. Sa enn zafer pou to fer, to pa kone haram? Non, mo koz ek to pa. Trap so zorey, li tourne, pran li, ale. Oubien li trouv bann la pe get enn bann fim malang, alhamdulillah, li vini, li fer enn tapaz devan masjid. Sa enn bann zafer pou to gete, fim malprop, haram, to fek fer namaz. Haram, haram. Vremem, li trouv bann la pe fime, li anpes enn lemal, tre bien. Bann la pe get bann fim malprop, li anpese, li bon, alhamdulillah. Li pe kontribie pou ordonn lebien, anpes lemal. Li amenn li, li amenn lakaz kot bay la. Kot zanfan la, so paran, bay, get sa bay. Me mo tann sa bien la, ou donn mwa de kalot, pa fer nanye. Me selman bizin koriz zanfan la. Tansion ki sa rant fitna dan sosiete la, li pe fime, li pe get bann fim malang kot masjid koumsa, pa fer sa, koriz zanfan. Mem ou bat mwa, pa fer nanye la. Papa la, li dir, jazakallah khair, alhamdulillah, ou'nn sap mo zanfan, li bon. Me kouma li al lakaz, li mem, so fim pa gard dan tiwar. Li gard anba tiwar, li kol Blu Tack, li kol li par latet. Savedir kan rode pou rod zis lao, anba la pa pou gagn li. Pou li pa reye, met li koumsa. Li mem li get sa bann fim malprop la. Kouma li al kit so madam ek so tifi kot belmer. Li mem li tir so sigaret, li pe relax, li pe get so fim, li pran so sigaret, li pe tou. Me kot masjid ki li fer la? Seki Allah inn fer haram, li'nn konsider li haram. Li'nn lev enn labriz tou. Me selman kan li tousel, sa haram la, eski vinn halal? Li res haram. Me li ki'nn fer, li'nn fer li vinn halal. Se sa bann dimoun la ki lezour di Qiyama, zot pou vini avek bann bonn aksion. Grander montagn Tihama. Pli gran ki bann montagn dan Moris sa. Me selman Rabbul Alamin, avek so pitie san limit lor nou, li fana tou, li rann tou lapousier. Konsey la aplik pou mwa an premie, answit bann ki vinn apre. Pran prekosion lor la. Pran prekosion. Sa dimoun la, inn fer, inn gard roza Ramadan, li'nn tir zakat, li'nn fer hajj, li'nn fini ramas tou sa bann bon aksion la. Alhamdulillah, Allah inn pey li, inn donn li anplis tou. Li pe vini, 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 vini. Kouma li vini, li fini tou. Pran prekosion. Atansion, mo vinn enn gran perdan le jour du Qiyama. Pena enn pli gran defet ki mo kapav fer ki enn defet ki mo al fer le jour du Qiyama. Parski pena repare sa. Dan dounia, si mo komers tonbe, mo perdi par milion, mo kile, mo revini. On se rekil pou mie sote, mo kapav vinn miliarder tou. Lavi sa, ena bann sirpriz. Miliarder kapav vinn milioner, li koumsa. Me selman laba, enn sel rantre sa. Enn sel rantre. Lot bann aksion ki nou veye, ser frer e ser ser an Islam, atansion ki mo al fer defet lor defet. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man taraka salat al-asr," selwi ki abandonn, li bril namaz asar, "faqad habita amaluhu," so bann bon aksion vinn nil opre d'Allah. Nou dir bien, nou ena sink namaz obligatwar, pa gagn drwa rate. Nou pa la pou al koz bann lalwa namaz, an pasan. Enn misie, li fer sink fwa namaz obligatwar dan masjid an jamaat. Right? Ena bann eksepsion, sipa li malad bien grav. Se enn eksepsion nou kone. Me sinon, apar eksepsion, li enn obligasion lor mwa, misie. Sink fwa namaz obligatwar, mo vinn dan masjid dan so ler an jamaat. Enn madam, li permisib, li vinn masjid, li fer swalat, sipa tarawi, jouma, li ekoute, li benefisie, alhamdulillah. Profite, meyer plas se dan so lakaz. Meyer plas dan so lakaz, me li vinn, li vinn aprann, pran konesans, alhamdulillah. Tre bien. Tre bien. Nou isi, kan ena bann kozri, bann leson, amenn madam, amenn lafami. Benefisie, profite. Fer kouma dir zordi la, mo'nn al rann vizit enn dimoun ki malad, mo'nn gagn rekonpans. Mo'nn amenn inpe fri pou li. Mo'nn al kot mo mama, mo'nn fer so khidmat. Ok? Mo'nn donn sadaqa, mo'nn tir kas, mo'nn ed enn dimoun ki malad, ti bizin amenn lopital, mo'nn amenn li dan mo loto, pa'nn pran kas san sa. Mo'nn fer boukou bon aksion, alhamdulillah. Tre bien. Me selman mo pa fer namaz asar, tousala fana. Inn fer pou nanye. Eski nou pe fer tousala pou nou perdi? Ouswa pou ki mo gagne kot Allah, dan dounia, dan kabar e dan axirat? Mo'nn zis bril namaz asar. Selwi ki dir koumsa, an zis asar, savedir mo fer asar, mo bril magrib, esha pa rant ladan, ou asim konsekans kot Allah. Nou pe koz zis lor seki Leprofet finn dir, tou le sink namaz pa gagn drwa brile, li haram, gran pese, merit gran pinision, si enn dimoun inn mor lor la, li pa'nn amenn tawba. Me nou pe koz zis asar, kouma Leprofet finn dir dan sa hadith la. Tou bann bon aksion ki mo'nn kapav fer zordi. Kouma namaz fini, mo'nn donn kas dan masjid. Alhamdulillah, enn bon aksion. Mo atann ki Allah rekonpans mwa dan dounia, dan kabar, dan axirat. Kouma namaz fini, mo'nn zwenn bann frer, mo'nn fer assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo gagn 30 rekonpans. Assalamu alaikum, mo gagn 10, wa rahmatullahi, mo gagn 10, wa barakatuh, mo gagn 10, mo gagn 30. Mo'nn ramas sa la. Pe vann gato deor, mo'nn aste, mo donn enn de frer. Alhamdulillah. Sa bann bonn aksion la, kan pe amenn sa le zour di Qiyama, li ed mwa, fasilit mwa pou gagn pardon Allah, rant dan Jannah. Me mo'nn zis bril namaz asar, fana, tou fini. Tou fini. Me mo pa enn gran perdan? Eski nou pa enn gran perdan si sa pe arive dan nou lavi? Nou pa pou koz kantite asar nou deza brile. Sakenn konn li. Demann Allah pardon. Demann Allah pardon, li enn gran pardoner, inshallah, li pou pardonn nou. Rekorize. Re-update mo sink fwa namaz. Re-check sa toulezour sa, hein. Pa rate ziska kit dounia. Me la nou pe koz namaz asar, pran prekosion. Tou namaz, bann bon aksion ki nou finn fer azordi. Si mo bril asar, mo pa fer namaz asar, eksepte kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, tou fana, tou vinn lapousier. Lot aksion ki nou veye, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man amsaka kalban," selwi ki swagn lisien, "fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qirat." Sak zour, enn qirat diminie depi so bann aksion. Selwi ki swagn lisien, dan mo lakour, mo pe swagn lisien, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki toulezour, san eksepsion, enn qirat li diminie dan mo kont de bon aksion. Li dir, "Illa kalba harthin aw mashiyatin," eksepte ki enn lisien, nou se enn lisien ki ena kot mwa, li servi bann plantasion oubien bann troupo zanimo. Dan lot hadith mansione swaid, ki lasas. Trwa eksepsion. Apar sa trwa eksepsion la, Si ena prezans enn lisien dan mo lakour, toulezour, bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn qirat diminie dan mo kont. Dan lakestion ki se poz, be, ki vedir enn qirat? Leprofet d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, dir nou, "Kullu qiratin mithlu Uhudin." Sak qirat, li egal, li kouma montagn Uhud. Anviron 1 kilomet oter, 10 kilomet larzer. 1 kilomet oter, 10 kilomet larzer, apepre. Mo ena enn lisien dan mo lakour, toulezour, enn montagn Uhud rekonpans sorti dan mo kont. Eski nou ena sa kantite la mem? Eski mo ena sa kantite la? Me ena trwa eksepsion ki li permisib. Trwa eksepsion, avek bann kondision. Enn, ki servi plantasion, deziem, troupo zanimo, trwaziem, pou ki? Lasas. Me selman ena dimoun, pa dir tou, hein, ena parmi nou ki konn zwe lor mo. Li kontan lisien, li ena enn febles pou lisien. Li kontan swagn sa zanimo la. Pou li sort ladan, ki li fer la, li koumans plant enn tigit dan so lakour. Ah, la, ena legim kot mwa, mo met enn lisien. Li koumans swagn enn de zanimo, enn de ti poul, enn de ti kanar, enn de ti kabri. Ah, la, ena so kot mwa, non? Sipa li sort ladan, zis lor sa de la, la. Parski lasas la, dimoun pa tro ale. Ek enn parti parmi nou al lasas. Si enn dimoun li fer sa, li pe anbet limem, li bizin asim konsekans. Li pe aplik pou ki zafer sa? Kan pe dir pou servi plantasion, savedir mo enn dimoun, mo ena enn kantite plantasion ki mo pena kontrol lor la. Karo may, karo dite, karo kann, bann verze legim, verze fri, kot mo pena kontrol lor la, dimoun kapav kokin mwa tro fasil, la mo gagn drwa. Deziem, seki pou servi bann troupo zanimo. Sa osi parey. Fode mo ena enn kantite zanimo ki mo pena kontrol lor la, met travayer si bann la si fatige. Ena dimoun li kapav propriyeter enn farm, dimann li konbien bef, mouton, kabri ena kot li, li konn zis enn estimasion, li pa kone exak. Parski toulezour ena pe met ba pe ale, li pa kone, pena kontrol lor sa kantite zanimo la. La gagn drwa. E kan pe dir lasas isi, pe refer a bann pei, bann rezion, bann kartie, kot bizin lasas pou manze, sinon lakwizinn pa roule. Kouma bann pei Lafrik koumsa, bann la bizin al lasas pou zot manze. Sa enn lot kiksoz. Mo bizin lasas pou mo manze, mwa. Kat kwin sime ena manze, roti, dal pouri, griyad, legim, fri, partou ena. Alor sa pa aplik isi. Apar sa trwa eksepsion la, si ena enn lisien dan nou lakour, toulezour enn montagn Uhud rekonpans, li diminie dan mo kont aksion, kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Lot aksion ki nou pran prekosion, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Leprofet d'Allah finn dir a bann sahaba, li poz zot enn kestion, li demann zot, أتدرون ما المفلس؟ Eski zot kone kisannla enn mouflis, enn selwi ki inn fer fayit, inn fer defet? Kom repons, bann la dir, المفلس فينا، يا رسول الله, enn mouflis parmi nou, من لا درهم له ولا متاع. Se enn selwi ki pena dirham ni dibien. Savedir, enn mouflis parmi nou, se enn personn ki li pena larzan, li pena nanye. Se sa enn mouflis dan lalang arab. Enn selwi ki inn fer defet, enn dimoun ki pena kas, li inn fer defet, li pena kas, li pena loto, li pena bisiklet, li pena nanye li. Li enn klosar, enn mouflis. Mintnan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer bann sahaba kone enn mouflis seki dan din Allah. Li amenn deskripsion enn mouflis, enn selwi ki pou fer defet, savedir lezour di Qiyama. An premie, li dir, selwi ki dan mo oumma, savedir bann ki ena iman mem li pe koze la, li pou fer fayit, li pou fer defet yawmul Qiyama. Tann bien la, li pou vini lezour di Qiyama avek namaz, roza, zakat. Allahu Akbar. Trwa pilie de Lislam. Le zour di Qiyama, li pou vinn avek kwa? Li pou vinn avek swalat. Kifer li pou vinn avek swalat? Akoz ki dan vivan li pa'nn fer namaz? Non, li'nn fer namaz, se pou sa li pe vini, alhamdulillah. Deziem, li pou vinn avek roza. Kifer Allah pou donn li rekonpans rozedar? Akoz ki li pa'nn gard roza? Non, li'nn gard roza. Li'nn bien fer, li'nn mal fer? Bien fer. Li pou vinn avek zakat. Li ti kone zakat obligatwar lor li. Li'nn tir so zakat. Allah met sa dan so kont. Allah pa inzis. To'nn fer namaz, to et rekonpanse pou namaz. Li'nn gard roza, Allah donn li rekonpans rozedar. To'nn donn zakat, Allah donn twa rekonpans zakat. Li'nn mal fer dimoun la? Li'nn kone bizin fer bonn aksion. Trwa pilie, frer. Li fer defet, wi. Kifer? Ti ena enn bann pese ki li'nn fer, ki'nn atase ansam avek li, li pa'nn pran konsiderasion. Dime mo pe gard roza, pa krwar mo'nn fini gagne. Mo pe fer namaz, pa krwar mo'nn fini gagne. Mo pe tir zakat, pa krwar mo'nn fini gagne. Me bizin fer. Sinon, defet lor defet, avan laba inn fini perdi dan dunya la, si pa fer la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, me li pou vini, li finn insilte sannla la. Premie kalite dan enn mouflis. Dan so vivan, li ti enn dimoun, li insilte, li zoure, li maltrete, li ofans dimoun. So lalang ti pli fite ki razwar, ti pli fite ki kouto. Li pa get divan deryer li. Li koni sa, li enn dimoun ki va dire, li dir bann gro mo. Zame enn bon mo sot dan so labous. Enn tigit, bann frer, konpran li bien la, pa al rod andeor. Fer koumadir enn tigit disel al anplis dan manze, ki bann koze madam la pa tande dan lakaz. Hein? Oubien mo misie inn dir mwa li pou amenn mwa Lari Pagoda pou al fer mo bann lasa tel zour, me selman arive inn gagn anpesman. Li pa'nn resi amenn mwa laba. Ki bann koze li pa tande akoz Lari Pagoda, se pa akoz Lari Lakodri. Pran dan nou lakaz mem. Nou pa pe dir ki sa enn mouflis, sa enn mouflis. Non, sa Allah ki pou fer zizman. Me nou pe dir, atansion, mo'nn deza fini fer sa aksion enn mouflis la. Mwa pe kone selman. Mwa, atansion, mo'nn fini fer sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, deziem, e li finn met tas lor sannla la. Dan dunya, li ti akiz dimoun. Ki seki dimoun pa'nn fer, inosan, li akiz dimoun. Ena defwa, pena pou al lwin, li pre sa. Nou kapav trouve sa frer la ena mem laz avek mwa. Nou'nn koumans ansam nou karyer. Lot la, li'nn fini marye, li'nn fini vinn papa. Li ti ena enn komers, li'nn gagn de komers, trwa komers, Allah fer faver lor li. Mwa, mo ankor enn komers, li ti pe roul enn masinn maniel, li koumans roul otomatik. Mo ankor lor maniel, enn malad koumans leve. Mo dir, "E, to kone, sa la pou so lame tranpe, a. Li pe vann ladrog sa." Eski to'nn trouve? Non. Mo'nn tande? Non. Mo'nn aprev? Non. Me kan mo'nn dir sa, akizasion, wi ou non? Mo'nn akiz li la. Mo'nn akiz li, wi ou non? Nou'nn akize. Nou pa la pou al liste tou bann ka kouma akiz dimoun, nou deza kone. Dan dunya to'nn sape, me opre d'Allah, bizin al ranbourse la. Met tas lor dimoun, pran prekosion. Trwaziem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li finn manz rises sannla la. Ankor enn fwa, nou pa la pou al dekrir kouma kokin dimoun, enn zafer ki tro fasil la. Li ti enn voler, kokin dimoun. Savedir, si enn garni inn gagn bate, li dir ou bizin sanz robine. Si enn starter inn gagn bate, li dir ou bizin sanz tib. Si tib inn gagn bate, li dir ou bizin sanz sipor la net. Nou'nn fini konpran. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e li finn vers disan sannla la, e li finn bat sannla la. Fer koumadir, mo ena mwa, mo madam, mo zanfan avek mwa, enn vwayou inn vinn atak mwa kot mo loto pou kokin mo rises, sipa li kapav bles mwa, mo madam, mo zanfan, mo pa kone mwa. Mo'nn defann mwa dan sa ka la, mo'nn bizin defann, mo'nn bat li. Eski par sa vedir mo enn dimoun ki mo koni, mo bat dimoun? Non. La mo'nn bizin defann, tansion li atak mwa, mo rises, mo madam, mo'nn bizin defann. Me isi la, kan pe dir li vers disan, li'nn bat dimoun, savedir dan dunya li ti koni, li enn taper li. Li ti enn gro lebra. Li ti enn sintir nwar pou fer dimoun per, kan dimoun per li, li kontan. Partou kot ena pou al met lord, li vini, li met lord li. Par fer dezord, par bate, zoure, kraz partou. Bat dimoun, tir disan avek dimoun, vers disan avek dimoun, li ti enn exper ladan, li ti enn bon ladan li. Sa dimoun la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir mintnan. Pou donn sannla depi so hasanat. Savedir, li'nn bat tel tel dimoun. Mwa enn dimoun, mwa enn mouflis, mo'nn fer sa bann aksion la dan dunya avek sa bann dimoun la la. Allah ki pou fer, bann bon aksion ki mo finn fer, tir dan mo kont, compensate bannla, ranbours bannla. Sipa sannla 10, sannla 20, sannla 30, tire ale la. Bazar lor kantite dega ki mo finn fer ek bannla, ditor mo finn fer ek bannla. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si hasana fini avan terminn zizman, mo ena bon aksion, va dir, pou rekonpans 50 dimoun. Mwa, mo'nn fer ditor 60 dimoun. Tou bon aksion inn fini. Mo dwa ankor 10 dimoun. Pena bon aksion, ki pou fer aster? Selman mo kontign dwa. Sa Rab la fer mwa kontign peye ale. Li pa grasie mwa. Telman sa bann aksion la grav, seki mo'nn fer la. Li pa grasie mwa. Ki fer mintnan? Arete? Sa 10 la, al lame vid la. Mo'nn fer zot ditor, kont la pa regle. Sa opre dinsan, mo dimoun, mo protez li. Opre d'Allah, li pa marse sa. Zame li pou marse. Ki arive mintnan? Kouma pou fer sa zizman la? Ekout sa, frer. Fransman, fer gagn per. Kouma nou pe dir, sann mouflis, sann mouflis, Allah ki kone. Atansion, mo'nn fini fer sa aksion la. Ankor ena letan repare, demann Allah pardon. Si mo kone mo'nn manz kikenn so rises, mo'nn zour dimoun, ofanse, al demann eskiz. Regle tou kont la dan dounia, pa amenn sa yawmul qiyama. Mem mo tann inpe koze, pa fer nanye, ena dibien pou mwa ladan. Parski mo'nn fer, mo'nn gagne an retour. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pou pran bannla zot pese, pou zet lor li. Sa enn kout la, mo kont de bonn aksion ti koumsa, inn fini ranbours tou, inn bese net. Si mo fer kouma dir mo kont pese koumsa. Dimoun la, bann pese ki li finn fer aster, pran depi dan so kont, met dan pou mwa. Mo pese ki fer? Li bese oubien li monte? Li monte ale. Bon aksion inn fini bes net. Ankor dwa, ki fer? Pran bannla zot pese, pirifie zot mintnan. Tire, tir zot pese. Kan pe tir bannla zot pese, ena bon nouvel, bannla pena bon nouvel? Ena bon nouvel. Be pou mwa, si pe met sa dan mo kont, sa koumans monte, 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 monte. Be ki pa pe vinn apre la? Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, answit, pou zet li dan dife lanfer. Se de la ki met li dan lanfer. Fini tou so bon aksion. Ranbours sa bann dimoun ki to'nn fer ditor, avek to lalang, avek to lame dan to vivan la. Sa enn kout la, kan bon aksion inn fini, mo ankor dwa, parski tro boukou dimoun mo fer ditor. Pran bannla zot pese, zet dan so kont. Fer sa kont pese la vinn ot, ranpli ale, lerla met dan dife lanfer, lerla ki bril li. Pran boukou prekosion avan nou koze avek nou bann aksion. Sa fraz ki mo pe al dir, sa mo ki mo pe al dir la, eski li korek ou pa? Panse, answit mo dir li. Sa aksion ki mo pe al fer la, eski korek ou pa? Pran konsiltasion ek bann frer ki ena iman, ki ena konesans, answit mo fer li. E tou bann dega ki mwa, mo'nn arive fer antan insan. Atansion, zot krwar mo meyer ki zot parski mo pe dibout la. Non, nou tou dan mem bato. Nou tou bizin Allah so pardon, Allah so janna. Demann Allah pardon sinserman lor la. E ninport ki dimoun mo kone konsiaman mo'nn fer li ditor, ki li pardonn mwa antan enn frer ki ena iman. E zot si parey, al dimann frer la eskiz, ena pou ranbourse, regle tou sa kont la mem. Pa amenn sa yawmul qiyama. Nou fer dwa avek Allah, ki Allah fer nou benefisie avek sa ti rapel la. Nou fer dwa avek Allah ki lezour di qiyama, li pardonn tou bann pese ki nou finn fer, e nou fer dwa avek Allah ki lezour di qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus, ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Debout pou namaz.